Ньурба оройуонугар олорор дьиэ коммунальнай хаһаайыстыба инвестиционнай проегын иитинэн аныгылыы тииптээх саҥа хочуолунайдар тутулла тураллар. Олортон биирдэстэрэ Ньурба куорат аҥарын сылааһынан хааччыйыахтаах Новая биир котельнай. Тутуу хаамытын биһиги улуустааҕы корреспондеммыт билистэ. Билиҥҥитэ Ньурба куорат иһигэр үлэлии турар үс улахан котельнайы бу саҥа эбийиэк солбуйуохтаах. Котельнай 24 мегаватт кыамталаах. Маны тэҥэ иккис котельнай Амакинка микрорайонугар тутулла турар. Онон бу икки саҥа эбийиэк үлэҕэ киирдэҕинэ Ньурба иһигэр билигин үлэлии турар котельнайдар суох буолуохтаахтар. Кытыаччы 11 сыллаахха ГУП-ЖК инвестиционнай программата оҥоһуллубута. Ол программа быһыытынан бу программаҕа бүтэһик икки улахан объектар. Бу кэнниттэн уже үбүлээһин уох буолара буолуо. Үбүлээһими бүтэр. Тоҕо диэтэххэ бу объектарбытыгар ылара аһара улахан. Хас биирдии котельнай 300 300 миллионнаахтар. 300 иһигэр таһыгар уумалаахтар. Онтон өссө тутуу бүтэрин хаҕана төһө эбиллэрэ эбиллэрэ көҕүрүүрэ пока биллибэккэ турар. Новай один котельнай конкурска кыайан Вариант Плюс тэрилтэ тута сылдьар. Үлэһиттэр төһө да кыстык кэллэр тэтимнэрин ыһыктыбакка сарсыарда аҕыс чаастан киэһэ аҕыска диэри тэтимнээхтик үлэлииллэр. Котельнайга сүрүн үлэтин ыытан баран билигин ситим тардааһыныгар сылдьаллар. Трасса тарда сылдьабыт. Трассабыт туохтан анараа үөһэ котельнайтан икки аҥаар километр курдук. Онтон километртэн ордугун аастыбыт. Көрүбүт уоттан. Манна 12 киһилээх Атласов Семен Дмитриевич диэн бригадир үлэлиир. Бырайыак быһыытынан бу саҥа котельнай 2016 сылга үлэҕэ киириэхтээх. Ол эрэн бэдэрээттээх тэрилтэ графигыттан арыый эрдэлээн иһэр. Итиэннэ үбүлээһин, матырыйаал кэлиитэ кэмигэр хааччыллан, аныгылыы котельнайы эһиил киллэрэр былааннаах үлэни ыыталлар. Роман Саввинов, Эдгар Николаев, Эдуард Васильев, Саха телевидениета, Ньурба.